Bismillahirrahmanirrahim. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. عباد الله جئناكم قصدناكم طلبناكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. تعينونا تغيثونا بهمتكم وجدواكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. وهبنا وأعطونا عطاياكم هداياكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. فلا خيبتم ظني فحاشاكم وحاشاكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. سعدنا إذ أتيناكم وفزنا حين زرناكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. فقوموا واشفعوا فينا إلى الرحمن مولاكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. عسى نهضى عسى نعطى مزايا من مزاياكم. الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم صلوات ربنا عليكم. السلام عليكم يا خيرة الله. السلام عليكم يا صفة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ziarah singkat aja, nanti pindah sana gitu. Ya. Baca tahlilnya di sana gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah wa ayatul kursi wa thalatha min suratul ikhlas wal mu'awwidhatain ila arwahil man istama'na hahuna bisababihim khususan ila ruhi sahabil hadra wal madar ya Haji Abdul Rashid wa thumma ruhi sahabil hadra wal madar ya Haji Abdul Zarrid bin Kai Haji Umar. Anallaha yanfa'ana wa rasulihi ma'furihim وكافة أولياءنا في هذه المقبرة أن الله ينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والدنيا في هذه المقبرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة برحمته والدينا ووالدهم خاصة جميع أمواتنا وأموات المسلمين عامة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك الكريم وعظيم سلطانه. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسد في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجمعنا وإياهم بكرامتك ومستقبل رحمتك ومحل أوليائك الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله كفى بالله عليما. آمين يا الله. اللهم ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا رب بهم وبآلهم أجل بالنصر والفرج يا محول الأحوال أو الأحوال أحسن الحال يا أخي مولى بنا هؤلاء الرجال. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا Amin ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Amin. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Insyaallah di depan saya ini makam Kiai Haji Raden Muhammad Rashid. Beliau adalah orang yang pertama kali membuka daerah sini untuk dimasuki ajaran Islam. Dulu memang sudah ada masyarakat sebelum beliau datang, cuma mereka kebanyakan adalah Hindu. Mereka menyembah pepohonan, mereka menyembah yang selain Allah. Tapi semenjak kedatangan beliau, keadaan mereka berubah menjadi orang-orang yang bertauhid, yang meyakini bahwa tiada Tuhan selain Allah. Kemudian setelah beliau ini muncul banyak ulama di daerah sini. Ada menantu beliau dari Poman, Burno, Mbah Yai Soeb, kemudian ada cucu menantu beliau Mbah Kiai Abu Dharin, dan Mbah Kiai Abu Dharin ini yang ada bunganya itu yang merintis pertama kali pondok pesantren yang ada di kawasan Kendal ini. Kalau yang merintis masuknya Islam Mbah Kiai Haji Raden Muhammad Rashid, beliau wafat tahun 1901 sezaman dengan Mbah Kiai Marogan. Kalau lihat wafatnya sama dengan Mbah Kiai Marogan. Kalau Mbah Kiai Abu Dharin ini wafat sudah 1958. Beliau sejaman dengan Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sikaf Gresik. Beliau termasuk murid Mbah Kiai Khalil Bangkalan yang insya Allah kita ziarahi. Kemudian muridnya Mbah Hashim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, dan banyak lagi guru-guru beliau termasuk pondok di Makkah. Ketika ibadah haji, beliau singgah beberapa tahun di Mekah untuk mendalami ilmu agama sebagaimana ulama-ulama di zaman dahulu, dan keberkahan ilmu beliau ini mengalir sampai saat ini. Ribuan, bahkan nggak tahu jutaan orang yang bisa ngaji berkat Mbah Kiai Abu Dharin. Hingga saat ini masih banyak orang yang bisa ngaji wasilah Mbah Kiai Abu Dharin. Mudah-mudahan ziarah kita pada pagi hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita dijadikan hati cinta kepada cinta kepada aulia, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan di jalan mereka. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. سادة من الرحمن يغشاكم سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. عباد الله جئناكم قصدناكم طلبناكم بهمتكم وجدواكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. وهبونا وأعطونا عطاياكم هداياكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. ولا خيبتم ظني فحاشاكم وحاشاكم. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. السلام عليكم صلوات ربنا عليكم ومغفرة ربنا عليكم ورضوان ربكم. السلام عليكم صلوات ربنا عليكم ربنا عليكم ورضوان ربنا عليكم. السلام عليكم صلوات السلام عليكم يا أهل لا إله إلا الله. السلام عليكم السلام عليكم. Duduk. Monggo duduk. Duduk. Tahlil. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang Allah hormati, alhamdulillah saya berdiri. Niki kita saged ziarah wonten Masyayikh Kendal, Masyayikh Kendal. Mereka beliau-beliau yang ada di sini ini rata-rata pendiri pondok pesantren yang saat ini masih bisa kita lihat jerih payah perjuangan beliau dalam merintis pendidikan agama, terutama dalam bentuk pondok pesantren dan madrasah-madrasah yang ada di seputaran sini. Saya kenalkan, mudah-mudahan dengan mengenalkan ini kita menjadi orang-orang yang mencintai ulama, mencintai orang-orang soleh, sehingga kelak kita dikumpulkan bersama orang-orang soleh di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Dari
depan sana dekatnya Mas Arif itu ada makam agak besar, itu makam istri dari Kiai Haji Abu Darin. Kiai Haji Abu Darin yang makamnya di sana tadi punya istri itu namanya Mbah Nyai Asmanah, yang diabadikan menjadi nama pondok Al Asmanah. Kemudian samping Mbah Asmanah itu anak pertama beliau, anak Mbah Nyai Asmanah dengan Mbah Yai Abu Darin. Mbah Yai Abu Darin punya 12 anak. 12 anak ini yang hidup hingga dewasa ada 8, dan semuanya punya pondok pesantren. Yang pertama Ibu Nyai Nafisah, beliau dinikah yang pertama dinikah Mbah Yai Multazam, wafat, kemudian dinikah oleh Mbah Kiai Hazin. Dan dari pernikahan dua lelaki ini, dua pria ini semuanya Hazin, itu melahirkan termasuk Kiai Haji Muhajir yang sering diundang ceramah di Makarti Mulia di Muji. Kemudian sampingnya lagi sebelah timurnya itu ada makam itu Mbah Yai Muhammad Dimyati Adnan. Beliau pengasuh pondok pesantren Abu Darin yang ada di utara sana pondoknya. Itu yang paling tua yang ada di sini, beliau pengasuh. Kemudian sebelah sana ada Mbah Yai Ahmad Munir Adnan. Beliau selain pengasuh pondok juga mursyid Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Dan bergeser ke sini itu istri beliau, kemudian sampingnya istrinya Mbah Yai Muhammad Dimyati Adnan yang pertama. Kemudian Mbah Yai Dimyati Adnan ini punya 18 anak, dari kedua istri. Yang pertama beliau itu, kemudian yang ini yang dekatnya Pak Haji Supri, Ibu Nyai Halimah binti Masyhad. Saya menangi kalau beliau ini, Bu Nyai Halimah ini saya menangis sering becakno dulu tuh. Beliau kalau ke pasar itu saya yang becakno beliau. Itu bukan sehari, 2 hari, berbulan-bulan, bahkan sekitar setahun. Setiap hari pagi itu olahraga khidmah kepada istrinya Kiai untuk belanja ke pasar naik becak. Jadi jangan dianggap nggak bisa becak, Bu. Saya ini bisa becak. Makin teng Gunung ketemu tukang becak, dan itu sampai kali pulau. Kemudian niki enten Yai Makmun Adnan yang makamnya agak tinggi, itu pendiri pondok pesantren Al Asmanah yang tadi kita lewati. Ini sebelahnya adalah istri Mbah Yai Makmun Adnan. Kemudian ini ada sebelah sini dekat salon ini Mbah Yai Haris, itu juga putranya Mbah Yai Abu Darin. Ini pendiri pondok pesantren Adnan Al Haris yang ada di sebelah selatan. Ini istri Yai Haris. Kemudian yang sebelah sini ini salah satu yang dimakamkan di sini yang pernah ziarah ke Palembang, pernah ketemu Habib Rafiq juga. Ibu Nyai Hajah Lu'lu'atul Fuad binti Kiai Haji Abu Darin. Ini beliau wafat tahun 2021 pada masa itu juga, masa corona juga. Sebelum wafat beliau sempat 69 hari sebelum beliau wafat sempat mendatangi Rawi di tempat saya, bahkan sempat ngajak ziarah ke Palembang dan lain sebagainya. Ini punya. Ini suami beliau, Kiai Haji Muhammad Ali Syafi'i, pendiri pondok pesantren Abu Darin Ar-Ridwan. Ini istri dari Ibu Nyai Lu'lu'atul Fuad. Artinya beliau menantu dari Mbah Kiai Abu Darin, menantu dari Mbah Kiai Abu Darin. Ini orang yang Masya Allah, alim-alimnya orang Bojonegoro. Jadi kiainya kiai di Bojonegoro itu Mbah Yai Ali Syafi'i. Bahkan untuk mengkaji bab nikah saja itu ada kumpulan khusus PTN. Orang sini dulu naib-naib itu mengaji kepada beliau khusus tentang bab pernikahan. Ini Masya Allah, alim-alimnya orang di Bojonegoro di masa beliau. Beliau wafat tahun 2001. Kemudian sebelahnya ini Kiai Haji Fathur Rahman bin Kiai Haji Toha. Ini pendiri pondok pesantren Sunan Bonang di daerah Ponco Tuban sana, ada pondok pesantren Bonang. Beliau yang mendirikan. Kenapa makamkan di sini? Karena beliau juga menikah dengan putri dari Mbah Kiai Abu Darin. Ini semua di dalam lingkaran keluarga keturunan Mbah Kiai Haji Abu Darin. Ini sekedar untuk supaya kita kepada yang kita ziarah. Kita singkat sebentar. Mohon untuk sabar, kita bacakan beberapa surat dalam Al-Quran. Kita minta Habib Rafiq.
bagi tahlil tasbih berdoa ila arwah man istama'na huna bisababihim al-madhkur anna Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa yaskinhum jannata bi rahmatihi walidina wa walidhum khassa jami' abwat wa muslimin 'amma anna Allah yaf'alna barakatihim wa asrarihim wa 'ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah balhighna bihim bi khairin wa 'afiyah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا محمد رسول الله الله. صلى الله عليه وسلم حقنا عليها نحيا وعليها نموت وعليها وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين. لا إله إلا الله. إله إلا الله. لا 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 إله إلا الله. محمد سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله سبحان الله وبحمده. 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم وسلم. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والدينا ووالدهم خاصة وجميع أموات المسلمين أن الله يفعل بذاته وأسرارهم وعلمهم ونفعهم الدين والدنيا والآخرة والنبي في خير وعافية على حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه أجمعين. يا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من وما خلقهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحيم. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظمتك. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي آمين، وعلى آمين. آله وصحبه وسلم تسليما
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان صلى الله عليه وسلم وأهل بيته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ثم إلى أرواح التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع الشهداء والصالحين والأولياء العارفين والعلماء العاملين والمصنفين والمؤلفين والأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين المقدم محمد بن علي بعلوي وجميع سادتنا أبي علوي وأصولهم وفروعهم إلى أرواح إلى سلطان أولياء قطب السمداني الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بهاء الدين النقشبندي سيدنا الشيخ عبد الحسن الشاذلي رضي الله عنهم أجمعين وما إلى أرواح جميع أولياء الله أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها خصوصا جميع أهل المعلى وأهل البلد أولياء الله في هذه البلدة خصوصا جميع أولياء بسال الجاوية وجميع مشايخ وأولياء الله وسادة العالمين في مدينة بالي دار السلام ثم خاصة إلى حضرة روحي بني أسمنا بني محمد بن يدي أدنان بني أحمد بن أدنان بني محمد مأمون أدنان بني محمد حارس أدنان شيخنا ومربي روحنا بحاجي محمد علي شافعي bin Ahmad Soleh wa Syekhina Ruhina Fathur Rahman Husan khasah ilahi almarhumah ibunya Hajah Lu'lu'atul Fuad binti Haji Abu Dzarrin wa usulihim wa furuhim wa azwajihim thumma ila arwah القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات مشارق الأرض إلى مغاربها خصوصا الأرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأحوالنا وحولتنا ومشايخنا ومشايخنا ومشايخ إلى حضرة جميع شيوخ اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.